naturaleza. Y vamos rumbo a Huixtla, venimos de la finca Santa Fe. Nombre sea de Dios. Vamos a llegar a Malacar. Aquí están reparando la carretera para que quede más bonito, para que vengan a pasear por acá. Vengan a conocer este lugar, está muy bonito. Muy chingón para pasear y relajarse por acá. Quitarse el estrés un rato. Seguimos en la carretera que nos lleva a Huixtla. Venimos de finca Santa Fe.